Helo. Helo, Haf. Sut wyt ti? Iawn, diolch yn fawr, sut wyt ti? A dwi'n champion, diolch. Da iawn, James dwi, nes di gwrdd chdi. A chdi'tha? Ti'n iawn? Yndw, Da diolch. iawn. Chdi? Be sy'n fynd ymlaen yma heddiw? O, be dwi'n neud, dwi'n neud cardia. O ia? A wedyn mae'n mynd â elusen gwahanol. A wedyn be dwi'n neud, mae yna rhywun di gofyn am odorth. O, reit. Ffrind i mi, sy'n gweithio efo fi yn y cyngor, lle. Sa chdi licio gwneud cardia efo fi? O, fysa fi'n hoffi'n iawn. Reit, be dwi'n neud felly da. Y cardia yma, os ti eisiau gwneud cardia pasg, Iawn. i dy fam a dy dad, mae Ie. croeso chdi gwneud. O, diolch yn fawr. Ers faint ti wedi bod yn dylunio cardia fel hyn? Dwi wedi dechrau ers 2007 efo cardia lle, a dwi'n reit. mynd i tŷ ffrind bob nos Wener lle, i Ie. gwneud nhw efo hi lle. A dyn ni gael lot o hwyl, cofiwch. A dwi'n gweld ti'n defnyddio offer arbennig yn fanna. Oes, efo hwn, dyma hwn o miniog. Wa ti Iawn. di dyfysodd efo hwn, oce? Oce. Iawn. ta. Reit. Diolch. A ydych chi'n casglu lot o arian? Yndan, da ni'n casglu lot fawr o arian. Ie, ie. Efo'r un elusen gorau fi ydi am Bion Llawer Cymru. A Ie. dwi'n mynd i ddweud rhywbeth wrthach chdi fan. Ie. Am bod wedi bod yn hel lot fawr o arian i am Bion Llawer Cymru. Ges Ie. i mynd i fyny yn yr awyr efo nhw. O, do. Do, do. Sydd fath o brofiad oedd hwnna? Profiad ffantastig ydy dy gwir. Mae Haf yn llawn syniadau am sut i godi arian, a'r prosiect 5 ceiniaga oedd yr un mwyaf llwyddiannus, pan roedd Haf dros 100 o botiau bres ar hyd a lled Cymru. Fe lwyddodd hi i godi 22,000 o bunna mewn 5 ceiniaga. Pan wyt ti'n meddwl ti isio godi'r arian yma i'r elusenna yma? Wel, a dwi wedi gweithio ti, o'n i eisiau helpu bobl. Gwych. Dyna be o'n i eisiau wneud lle i codi gymaint o arian ffyrdd a bosib i gwahanol elusynau. Ti'n gwybod y dop dy ben faint ti wedi gasglu dros y blynyddoedd i gyd? I gyd ei gilydd 43,000. Waw. A mae'n mynd i fyny i 44,000. Gwych, gwych. A bob di sadwn ti adra yn neud y cardia yma? Ynddo. Mae'n ysbrydoliaeth mawr iawn, dwi'n meddwl. Mae'n blyser gael gwneud cardia.